Yaʋala yi ke enana asenya adzɔ kpakple heyi ke woakpɔtɔ wo adzɔ. Nyafɔɖete ɖesiaɖe kpakple ale yi ke minana mi nutsotso hafi mia agbublɔ yi ke nyafɔɖete ɖesiaɖe yi ke atso nutsotso yi ke mina mea eƒe yaʋala dzi yi ke mile yi nye Eʋenyigba TV dzɔgenukpɔ mɔ wɔnawo yi ke ne le Ghana dukɔ me Ɖabala Junction le South tɔnu ametia nutoa me ye le mia ekpɔ ge le ke le yiyia me mia akɔ nutsotso yi ke wova ka mia si ne mi Le enuléɖiwo ƒe akpa dzi akɔ ada ɖe yaʋala dzi ne mi enye nate agboyeme Peter ye anɔ zimba exe vɛ ne mi le teƒe ɖesiaɖe yi ke mi le civis ye awɔ nye mɔɖaŋudɔ katã hafi mia age ɖe eme. Ke le mia ƒe nuléɖi wɔnawo me le egbe ŋkekea dzi yi ke mia anɔ eʋufɔku alo mɔdodofɔku ƒe wɔna wo me yi ke nye road crashes le Ghana dukɔ me ne mi godoo. Kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe ƒe alɔdze yi ke kpɔna agbetakpɔɖoɖo nyawo dzi le míaƒe mɔdodowo dzi le Ghana dukɔ me yi ke míyɔ be Motor Traffic and Transport Department, MTTD. Wonya ame ɖe yi ke wo eɖe eme ne mí be le eƒe dzinu gbãtɔ kɔ de asi ne eƒe dzinu ewoɔ me le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ yi ke me míelea, nɔvi yi ke wobu woƒe agbe kɔ to eʋufɔku alo mɔdodofɔku wɔnawoa, wonye 2340 yi nye 2380. Ke le woƒe nyameɖeɖe ŋutia, MTTD kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒee woɖe eme be le ƒe akpe eve kple bla evee va yi tso dzinu gbãtɔ ɖe asi ne Dzinu ewoa me va yia, nɔvi yi ke wobu woƒe agbea, wonye nu yi ke edzi ɖiɖia wu ame yi ke wobu woƒe agbe le ƒe akpe eve kple blaeve vɔ ɖekɛ yi me yi ke wu eyi dzia le alafa dzi wui ene mama enyi yi ke nye 14.8 increment. Ke kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒee woɖe eme be tso eƒe dzinu gbãtɔ ɖe asi ne eƒe dzinu ewoɔ le ƒe akpe eve kple blaeve vɔ ɖekɛ ye mea, Eʋu yi ke ne wokpɔ afɔku alo afɔku yi ke ne wodo mɔ ɖa kɔ tso eʋukulawo kpakple woƒe agbenɔnɔ yi ke do fievo le mɔdodo wo dzia, wowoe nye akpe wuietɔ̃ alafa eve bla ene vɔ ene yi nye 13,244. Ke woɖe eme be eʋu xlẽme akpe bla eve vɔ etɔ̃ alafa ene bla enyi vɔ enyi wowoe kpɔ gome le afɔku wɔna ye me yi ke nye 23,000 488. Ke ne míakpɔtɔ míaganɔ mɔdodofɔku nyawo me ne mí kokoko. Woɖe eme be le nɔvi yi ke wobu woƒe agbe kɔ to eʋufɔkuwo mea, wowoe nye akpe eve alafa ade kple enyi yi ke nye 2608. Ke woɖe eme be nɔvi yi ke woxɔ abi ye eɖewo to eme wozu wɔametɔwoa, wowoe nye akpe wuiene alafa ɖeka bla etɔ̃ vɔ enyi yi ke nye 14138. Ke woɖe eme be nɔvi yi ke wozãna moto alo motorcycles-wo le mɔdodowo dzi yi ke wokpɔ afɔku le ƒe dzinu gbãtɔ ɖe asi ne ƒe dzinu ewoa me le ƒe yi ke me nye ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ ye mea, nɔvi yi ke wokpɔ gome le afɔku ye me alo moto fɔkuwoa, wonye akpe atɔ̃ alafa atɔ̃ bla eve vɔ enyi yi ke nye 5528. Ke woɖe eme be le motofɔkuwo ƒe akpa dzia, nɔvi akpe ɖeka alafa ɖeka kple bla ene ye nye 1140 wobe bu woƒe agbe kɔ to motofɔku wɔna wo me. Ke ame yi ke woxɔ abi kɔ to motofɔku wɔnawo ƒe akpa dzi eɖowoa, wo etome zu wɔametɔwoa, wowoe nye akpe ene alafa eve bla asieke vɔ etɔ̃ yi nye 4293. Ke le kpovitɔ ƒe nyameɖeɖe kokoko kɔ ku ɖe eʋufɔku kpakple motofɔku ƒe wɔnawo ŋuti le Ghana dukɔ mea, woɖe eme be le ƒe dzinu wuieve ƒe ŋkeke adrea gbe hekpe ɖe enyia gbe ŋutia, sukuvi aɖewo be ame etɔ̃ wobu woƒe agbe le eyi ke me eʋu yi ke kɔ wo yina ɖe sukua wo va do go kpakple eʋu bubu le mɔdodo dzi yi ke na be nɔvi mamlɛawo ƒe agbe wole xaxa me. Ke le kpovitɔwo ƒe nyameɖeɖe ŋutia, woɖe eme be sukuvi etɔ̃ ye woa, woƒe ŋkɔ nye Jerry Quarten, Austin Kweku kple Albert Safo yiwo katã woxɔ ƒe adre yi ke nye seven years ye wonye ɖevi dzawo ko. Ke woɖe eme be eʋu yi ke nekɔ kɔ yina sukua ye nye Ameria Taxi Cab yi ke dzesidenua GS 736-09 ye kɔ ɖevi wuieve kɔ yina ɖe esuku hafi afɔku ya va edzɔ ɖe wo dzi. Ke woɖe eme be eʋu yi ke ne wodo go kpakplia ye nye Toyota Camry aɖe yi ke eʋukula ŋkɔ yi ke woɖe ye nye Penry Boahi yi ke xɔ ƒe blaeve vɔ ene. Ke ame yi ke nɔ sukuviawo kum hafi dzɔgbevɔ̃nya ye do mo ɖa ye nye Aƒetɔ Atimo Erastus. Ke woɖe eme be, le eʋu yi ke nye Toyota Camry va do kpakple sukuviwo ƒe ʋua, enye nu yi ke ƒo wo ɖokui le eʋukuku sesẽ yi ke ato nɔvi ŋuti le agbenɔnɔ madzegadzi ƒe wɔnawo ŋuti yi ke nye overspeeding kpakple overtaking le mɔdodo dzi yi ke wɔe be nɔviawoa wobu woƒe agbe. Ke ame yi ke nye nyanuɖela ne kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒeɛ le egbegadzi ɣedzeƒe nutoa me yi ke nye DCOP Ebenezer Tete enye ame yi ke kɔ nutsotso kɔ na nyadzɔdzɔdɔwɔla yi ke Ebenyigba TV enɔ teƒe ma hafi wònɔ enyameɖeɖe wɔna wo wɔm. Ke eɖe eme be yewoƒe asi ele Toyota Camry ʋukula ƒe yome yi ke yewoalée kɔ ku ɖe eƒe agbenɔnɔ yi ke wòna be ɖevi etɔ̃ wobu woƒe agbe kɔ to woafɔɖeɖe wɔna wo me. Ke le ʋukuku ƒe afɔku wɔnawo dzi ne mi go ko. Le kpovitɔwo ƒe gbenana kɔ de asi ne eʋufɔkuwo ƒe nyawo dzia, wona biase gɔme be le Saula wa mɔdodoa dzi ame asieke sɔŋ wobu woƒe agbe kɔ to ʋufɔku wɔna wo me. Le eyi ke me eʋukula dze agba be yeaƒo asa ne edu vivi yi ke nye potholes yi ke ne le yeƒe mɔzɔzɔ ƒe mɔdodo wɔna wo dzi. Ke le kpovitɔwo ƒe nlɛɖiwo ƒe akpa dzia, wo eɖe eme be Nɔvi bla ene vɔ atɔ̃ yi nye 45 wo ɖo eʋu kɔ tso Ege nutoa me yi ke wo yina ɖe Wa nutoa me ke le emɔzɔzɔ wɔna ye ma nɔvi geɖewo va ɖiɖi ke ame yi ke wo kpɔtɔ le ʋu ye me hafi wo va kpɔ afɔkua ye nye wui enyi yi ke wo kɔ kɔ yi ɖe kpovitɔwo ƒe dɔyɔƒe me yi ke wo le gbe dam le nɔvi ma wo ŋuti. Ke le ʋufɔku ƒe nyawo me ne mi yi ke Ghana kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna agbetakpɔɖoɖo nyawo dzi Le míaƒe dɔwɔƒewo le Ghana dukɔ me godoo nye MTTD-a. Wonye ame ɖe yike wo eɖe me be ege nutoa yike nye toxɔdu ne Ghana dukɔa. Nɔvi xexlẽme alafa ade kple atɔ̃ yi nye 605 wo wobu woƒe agbe le nuto ma me. Ke nuto evelia yike nye Ashanti nuto alo Ashanti Region-a, nɔvi alafa atɔ̃ bla etɔ̃ vɔ ene yi nye 534. Ke le ɣedzeƒe nuto me yike Eastern Region-a, nɔvi yike wonye alafa ene bla eve vɔ adre yi nye 427. Wonye ame yi ke wobu woƒe agbe kɔ to eŋufɔku wɔna wo me. Ke le titina nuto yi ke nye Central Region-a, ame xexlẽme alafa ɖeka bla enyi vɔ asieke nye 189. Ke le Bono ɣedzeƒe nuto me yi ke nye Bono East Region-a, ame xexlẽme alafa ɖeka kple wui ade. Ke le ɣedzeƒe ɣetoɖoƒe gbegadzi nuto me yi ke nye Western Region, ame xexlẽme alafa ɖeka kple enyi. Ke le Amuga nutoa me, teƒe yi ke ne Eʋenyigba TV la, nɔvi xexlẽme alafa ɖeka kple atɔ̃ yi ke nye 105. Ke le Gbegadzi Ɣedzeƒe nutoa me, Upper East Region-a, nɔvi blaenyi vɔ atɔ̃. Ke le Bono nutoa mea, nɔvi blaenyi vɔ ɖekɛ. Le Savannah nutoa me, nɔvi nɔvi blaadre vɔ ene yi nye 70. Fɔ ke ɖe Ahafo nutoa mea, 73 yi nye 73 wobu woƒe agbe kɔ to mɔdodo fɔku wɔna wo me. Ke le ɣetoɖoƒe gbegadzi yi ke nye Western North nutoa, nɔvi xexlẽme nɔvi xexlẽme 61 yi ke nye 71 woe kpɔ eʋufɔku alo wobu woƒe agbe kɔ to ʋufɔku wɔna wo me. Ke le gbegadzi nutome yi ke nye Northern Region-a, 57. Ke le gbegadzi ɣetoɖoƒe yi ke nye Upper West-a, nɔvi 50 woe kpɔ afɔku kɔ to wɔna ye me. Ke le gbegadzi ɣedzeƒe yi ke nye North East-a, nɔvi xexlẽme wuietɔ̃ woe kpɔ afɔku ye. Ke le Woti nutome ame 20 woe kpɔ afɔku. Ke agbetɔkpɔɖoɖo dɔwɔƒewo yi dzi yi ke woƒo ƒu ne ame yiwo katã wonye ʋumɔzãlawo le Ghana dukɔ me be woaɖɔ ŋu ɖo le woƒe mɔzɔzɔ wɔnawo me. Ke teƒe yi ke míakɔ míaƒe nuléɖi wɔnawo akɔ ase ɖo ye nye eke. Nya me yi ke nɔ zi me hee kɔ vɛ ne mia ye nye nate agbe yome Peter Civis ye wònye mɔɖaŋudɔ katã hafi míte ŋu kpɔ nye le míaƒe nukpɔmɔ wɔnawo dzi. Akpe ne mi le miaƒe toɖoɖowo ta.